nangya. Kokborok no je develop khainani bagwi, je state script khainani bagwi Kokborok develop khetre abo kono eighth schedule o da nai. Chwng eighth schedule sanya. Kokborok no twine Kokborok eighth schedule o da thwi abo chini demand ya. Chini demand wngkha Kokborok development khainani bagwi nai chini student rokni exam rogo bahaino Tripura board, run by Tripura board, run by TBSE, o jagao question frame khainani, question khainani tai boi textbook khainani abo Roman script bai khaina wngthung. Obo state ni purapuri ektiyar, bini jurisdiction se. Omo nini central government ni jurisdiction baya. Tei kaisa point ni kok jaga ang clarification rwna muchungo je, tabuk Mizo rok boni kok Roman script bai mang sio. Aro boni Mizo eighth schedule o kono somoi dajak ya. Abo state ni chapter. Kajino mo Kokborok develop, toni state develop ni bagwi. Sabka saath, sabka bikas. O point o borok je bongni mul mantro BJP ni. Abo khaina thang hwnkhe o sabka saath, sabka bikas ni concept no obo khobjago. Kwlaio. Kajino borokno chwng sana muchungwi somosto petty politics khlaiwi nai. Jeta public ni sanmung no, wish no abo respect khlainai. Roman script wngkha sobse suitable script for the Kokborok development. O kokno uansugwi se, o tabuk Mizoram simi ya bwle, nini phaidi, oro Garo phaidi, oro phaidi, Khasiya, mane Meghalaya phaidi, entire North East ni o state rogo jotono Kokborok no, ar boni jar jar kok no, bangni language no Roman script bai bor practice khlai. Ga chini oro bo khlaidi, abo se kok. Abo kono eighth schedule ni proshno phaiya o jaga o. Hambai. Sir, je kaisa sir samani, je Tripartite je accord khaimani, obo to jora khajak, bwswk jora to jora khajak obo. Mane tabse jora to no surrender yakarwi phaimaya je noni Naidi, chwng bwswk maintain khlai. Chini bubagra khub patient, tolerance. Aboni bwswk khub hai tabuk bo patient twi tongo. Honorable Home Minister ni arono tripartite agreement wngo. Accord jeta, abono chwng tabuk Tiprasa Accord hisabe chwng salai. Abo tripartite agreement. Abo settle wngkha in presence of Honorable Chief Minister, state ni, bini presence, Honorable Tribal Welfare Minister, Honorable nini Cooperative Minister, jeta IPFT ni, borbo representative, including chini the rank and file, including chini the minister, Honorable Brishaketu Debbarma. He was also present of that agreement, time of the agreement, during the course of the agreement. Hingke abo desh ni Home Minister se press conference khlainai, briefing bo khlaikha. Recorded. 6 months no restraint khlaidi, kuno movement, public movement ta khlaidi. Chwng public movement khaile 6 month. Ekta party aswk khe respect rwo Honorable Home Minister ni kok, the party power tongnai rwni. Abtwi history o obono chini abo glaring instance jeta abo chwng kuno movement khailiya. Hingkhe borok sathung chwng kuno violation no khlaikha, breach de khlaikha, word is word. Abo chini bubagra fully respect rwini chwng entire chini Tipra Motha party ekta bono khorang tisaliya, andolon khaliya chwng democratic setup. Sir, obo kaisa. As per the statement by Tabuk jora chwng naidi abo prai 2 years tabuk wngtongkha. Bwskang khe 2 years complete nai, 2 years, March o. 2 years bo kai tongkha, tabuk CM ni khuktwi bo oro to kaisa Kokborok Roman script no bo kaisa ullekh khaijak tongo. Kok rwmano bo to riya si hin tongkha khe, norok tamo phaiya khlai. Sabo abo borok nai, abo bai chwng tom patient khlai tongthai, chini Honorable Minister saka je, tabuk chwng optimistic. Honorable Home Minister wait khlai di hwnkhe chwng khlaikha, aboni bisingo onek series of meeting bo wngkha boni pore. Aboni pore kaisa kok sajak je naising, naising phano abo borok time bound chwng kisa naising tongo, dojjo soijo khlai, karon chwng to sanai manani bagwi nango. Chini demand to Bangladesh government rwglak, chini demand to China rwglak, chini demand to America rwglak, chini demand rwnai Indian ni je parliamentary democracy o je party in power tongnai bono. Tini BJP chwng bo bai sanai, khana onno party bai khe chwng bono sanai. Chini manthai Tripura rajyoni downtrodden borok, backward community chwng tabuk, chwng oro adverse extinction wng thangkha, chini existence survival ni question o chwng bo tabuk chini bubagra constitutional solution ni kok tisawi ne movement khlai tongo. Kok until unless chini o demand chwng meet khlaiya ma asa point o chini movement khe cholinai. Kintu je party in power borok ni je agreement o borok je chwngno je kok rwmani agreement ba accord o abo borok implement khlaina wngthung in due course of time ba very expeditiously borok khaina nangnai. Very shortly borok khlai khe chwng thankful, borokno chwng hamjaknai, borokno chwng borok party khubui discipline party commitment borok rakhok hwnwi chwng hwnai aswk hambai. You are still hoping against hope that this tripartite agreement will happen. Actually, and now, the workers losing their